Yenaka, you are dear young where I rule him. I have to tell why don't run. Adamalan, you know. Alanya tu lah gala. Ini dengu galiku. Ini kau nak lah melat ni baru. She what? Ya, weh. Kalau mana lu melek baru ya, jom lah di nyole gamu kakale leka. Jesus. Okay, awak di mana ni? Lepas betul kai tunggu anu repete. Dissolve. Ya repete anu malah. Milih dia baru. Tang dom ya galaga. Jesus is Lord. Anu ke jangan. Pada anu ka. Weh haber anu dah gamu anu lo ini gamu kala di anu mah. Ni kan ngel anu mi. Iya anu lambe mi lo di gagale ini. Kalau mau abang mah yang ini lah guri. Kamu tak mau gaji ni? Waduh. Okey, anu bah.